just last the year. Poor little soul, we were never here. My, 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 my. Staring at the sink of blood and crushed veneer. Told my love to wreck it all. Cut out all the roads to let me fall. My, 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 my. Right at the moment his heart is told. And I told you to be patient, and I told you to be fine, and I told you to be balanced, and I told you to be kind. And in the morning I'll be with you, but it will be a different kind, 'cause I'll be holding all the tickets. Hej, derefter fortæller du, at du ikke skal ryge. Når vi ryger, kommer der røg ned i lungerne, og det skal både kemiske og fysiske irritationer. De kemiske stoffer begynder at ætse og ødelægge lungevævet, og lungevævet det er det røde, I ser her. Det, der bliver ætset væk, det er de små flimmerhår, vi er siddende hele vejen op igennem vores luftvejssystem. Og når de er ødelagt, så kan slimen ikke komme op på vores lunger, og så er det, vi begynder at hoste meget voldsomt. Når du ryger, får du tjære ned i lungerne, for der er tjære-cigaretter, og så ender de lunger ud med at være sorte og grimme. Hvem vil have det? Jeg vil foretrække rent, pæne lunger. Når du ryger, så bliver dit immunforsvar også svækket, og du har lettere ved lungebetændelse af andre luftvejssygdomme. Cirka 90% af alle lungekræfttilfælde sker på grund af rygning, og du kan risikere at få grimme negle, grimme tænder, og de får sandsynligvis også flere rynker end alle de andre, der ikke ryger på. Så stop med at ryge, læs mere på liv.dk. Come on, skinny love, just last the year. Poor little soul, we were never here. My, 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 my. Staring at the sink of blood and crushed veneer. Told my love to wreck it all. Du kunne også stoppe med at ryge. And I told you to be patient, and I told you to be fine, and I told you to be balanced, and I told you to be kind. And in the morning I'll be with you, but it will be a different kind, 'cause I'll be holding all the tickets, and you'll be holding all the flights. Come on, skinny love, what happened here? Circle on the whole bit like Brazil. My, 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 my. Silent load is full, so slow on the split. And I told you to be patient, and I told you to be fine, and I told you to be balanced, and I told you to be kind.